Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım. Bugün studiyamıznıñ musafiri Qırımda nam qazanğan artist, nazik qız ve pek tatlı sesiniñ saibi Asiye hanum Sale. Hoş keldiñ studiyamızğa. Selâm aleyküm. Onıñnen de birlikte Qırım çalğı taqımı. Hoş keldiñiz. Birinciden nasılsıñız? Nasıl keyfiyetiñiz? Yahşı. Asiye, saña birinci sual, ne zaman, ne vaqıt başladıñ muzıkanen oğraşmağa? Meni bu icat yolumı seçip almağa, işte, yırnen ömürimni bağlamağa çoq adamlar sebepçi oldı. Eñ birinci, o menim babam, rametli Ayder Maksudov. O, toylarda Çalğıcı edi, toylarda truba alette çala edi, Begovat şeerinde. Bilgenime köre, aslında sen Begovatta doğdıñ, öyle mi? E, men Begovatta doğdım. Anda pek çoq halq çalğıcılar bar edi Ebet. ve olarnıñ arasında seniñ de babañ bar edi. Elbette. Onıñ ocası İbriş ağa edi o zamanlarda. Pek belli bir çalğıcı. İşte, onen beraber bizim evimizde er daim muzıka yañğıray edi. Muzıkantlar, çalğıcılar toplaşa ediler, repetitsiyalar yapa ediler. Menim hatıramda öyle siñilip qalğan, qaldı. İşte, halq yırları, halq muzıkası, işte, dare aleti, davul aleti. Soñ klarnet, truba, kemane, er daim, er, episi toplaşıp repetitsiya yapa ediler. O zaman menim yüregime siñilip qalğandır bu halq yırı, halq bizim nağmeleri. Ekincide, meni babamı yaqın dostu Edem ağa Nalbantov, belli bestekâr, Uzbekistanda nam qazanğan bestekâr, o yaqın dostu edi. O da çoq evimizge kele edi. İşte, babam rametli olğan soñ bizim dostluğımız iç kesilmedi, şay da devam etti. Anam meni kemane aletine bergen edi, çünki bu babamı büyük bir arzusı edi, balaları bir de bir aletke ögrensinler dep. Meni ortancı tatam kemane aletinde muzıka mektebi bitirdi, soñ orta mektebi, uçilişe, bitirdi, e, muzıka oquv yurtu bitirdi kemane aletinde. Meni de işte oña baqıp, anam kemanege bergen edi. Edem ağa çoq sevine edi kemane çalğanımı. Bizge musafirlikke kelgende o, böyle meni, Qana, alçı kemane, çalçı, dep rica ete edi. Soñ böyle göñlümi kötermek içün ayta edi, Baq, qızım, sen ögren, büyüklaşsañ men saña çoq muzıka yazar, yazarım, qırımtatar bizim halq muzıkasını çalarsıñ, dep. Amma men, yazıq ki, bu aletni işte seçip almadım. Men başqa bir yolda kettim, men yırnı seçip aldım. O da pek yahşı oldı. Onda, sayğılı dostlar, aytmaq kerek ki, elbet, o zaman, o vaqıt Begovatda sıq-sıq bizim halq muzıkamız, elbette, toylarda, cıyınlarda yañğıray edi. Ve, elbet, toylar nasıl başlana edi? Eñ birinciden, ebet, taqsim çalına edi. Ve bugün yahşı bile ki, bizim çalğıcılarımız taqsim ve peşrafnı azırladılar. Buyurıñız, sayğılı dostlar. çalalar. Çoq yazıq ki, bu şekilde pek siyrek yañğıra bizim halq muzıkamız. Lâkin biz devam etemiz. Asiye hanım, soñ demek, Demek, siz. mına men böyle, böyle taqımlar, böyle işte toylar böyle işte alıp alıp barılğanın öz közümnen körgen edim bala çağımda. O zaman işte dare, davul yañğıray edi. O zaman böyle elektrik dinamikler yoq edi. Men aqılımda bar, böyle kolokollar tura ediler. O kolokol çalsa, bir işte maleniñ bir köşesinde, başqa bir köşesinde eşitile edi. O qadar küçlü edi. İşte, meni babam da öyle ettirip toylar çala edi. O zaman menim de toylar, özümi de toylarda çoq böyle yırlata ediler. Meni birinci ögrengen yırım Azbarımda badem terek degen yır edi. Asiye hanım, bağışlarsız, para bere edilermi? Ebet bere ediler. Çünki şimdi solistler tek... Çünki baqıñız, bere ediler. Bere ediler. Çünki meni yırlatqan adamlar eniştelerimiz, dayılarımız, emcelerimiz, Ma, qızım, sağa üç kümüş, bar mına bu yırçığın bar, ayt anı muzıkantlarnıñ yanına, dep, meni ozğara ediler. Men turıp, küçük böyle boynen, işte, yırlay edim. Soñ bir toyda hatırımda qaldı, endi biz Leninabatqa köçken edik, babam rametli olğan soñ, ailemiz Leninabad şeerine keçti, Çkalovsk şeerine. Anda, işte, bir toyğa bardıq. O toyğa davet etkenler belli bizim yırcımızın, Özbekistanda nam qazanğan artist Fevzi ağa Bilâlovnı, soñ belli oyuncımızın Elzara Asanovanı. Ana, qısmet oldı, men küçük yaşımda olarnen nasıl tanış olmağa, şimdi men aytıp bererim. Men işte böyle er daim olğan dayın bir eniştelerim çıqardı meni böyle yırlatmağa, işte böyle para berdiler, bar yırla dep. Soñ men yırladım, bu Azbarımda badem terek degen yırnı yırladım. Soñ daa, şimdi hatırlamayım, daa başqa bir yır yırlağanım, şansonlardan bir şey. Soñ baqam, bir zaman men oynap cürem, işte, Fevzi ağa meni böyle çağırıp keldi, baqsam, Fevzi ağa çağırdı meni, yanında böyle oturttı. Tap tenim titredi böyle. O zaman özü Fevzi ağa, işte, Bilâlov meni, küçük balanı oturttı yanına, soñ mağa dey, Qızım, sen bek yahşı yırlaysıñ, amma baq, böyle orus yırların sen bıraq, dedi, yırlama, dedi, mına, bizim halqımıznıñ yırların yırla, seniñ sesiñ oğa kelişe, dep aytqan edi. O da menim aqılımda böyle siñilip qaldı. O da işte sebep olğandır, işte menim ömürim böyle yırnı seçip alğanımı. Elbette, şimdi biz devam eterik, lâkin men bilem, pek yahşı, pek meraqlı programmanı azırladıñız, bu çalğı taqımı ve birinci yır bizde olacaq bugün. Birinci yır Yosmam degen yır. Bu yırnı mağa kene de belli bizim yırcımız Rustem ağa Memetov ögretti. Endi men Qırım ansamblge kelgende repertuar seçip başladımız ve Rustem ağa bu yırnı mağa seçip aldı, pek kelişe seniñ davuşıña, dedi. Mına, yırlap baqsa, soñ tüzetti, işte, onı, işte. Rustem ağanıñ variantını, demek, şimdi icra eteceksin. Onıñ variantını şimdi aytacam, sözleri de, variantı, o Rustem ağa Memetovnıñ variantı. Buyurıñız. Kemançemniñ telleri yosmam bağlaman. Çoq sağ oluñ. Devam etemiz. Demek, bir qaç tane yır Rustem ağa kösterdi. Ya da ocalar bar edimi? Elbette, Rustem ağadan ğayrı menim mağa yardım etmek, yardımğa kelgen adamlar pek çoq edi. Mına, men ondan da ögüne aytıp bereyim, men Qırım ansamblge birinciden davet etti Dilâver ağa Bekirov, Tacikistanda nam qazanğan artist, birinci Qırım ansamblini yolbaşçısı. E, o meni bir de bir toyda, işte, kene de toynen bağlı meni, işte, ömürim, bir de bir toyda eşitken edi ve davet etti bizim Qırım ansamblimizge, işte, çalışmağa. O zaman men Özbek, şey, Tacikistanda köçkennen Qırımğa, Qarasuvbazarğa köçtim. Endi çalışa edim Yeşil ada taqımında, o estrada taqımı edi. Dört yıl devamında çalıştım. Anda da meni Ekrem ağa Şemşedinov, bestekâr, davet etken edi. İşte, soñ böyle işte Dilâver ağa Bekirov andan meni alıp, öz ansambline keçirdi işte. Aman-aman qaç yıl endi çalışasıñ, Asiye? 20 yıl çalışam, episi beraber, yoq, Qırım ansamblde men 16 yıl çalışam, episi beraber 20 yıl olacaq mına sanede hızmet etkenim. İşte. Dilâver ağa Bekirov meni repertuarımı seçip ala edi birinciden, soñ çoq yardım ete edi, men onı özü ocam sayam, Gülizar hanum Bekirova. O, kontsertlerge çıqışta bulunğanda men perde artında turıp, böyle suqlanıp baqa edim, nasıl o özüni sanede tuta, nasıl o, işte, alıp bara sesini. Sesini doğurtmağa, sözlerini muzıkağa keliştirmege, işte, yardım ete edi mağa Gülzar hanum, Rustem ağanen beraber. Evlerinde de qala edim, olar o zaman Kolçugino köyünde yaşay ediler. Tap anda barıp, biz beraber oturıp, işte, fortepiano ögünde bu yırların repetitsiya yapa edik. Soñ çoq mağa yardımcı etti, endi soñ ansamblimizge kelgen bizim muzıka reberimiz Alim ağa Osmanov. Alim ağa ale bir kün mağa çoq yardım ete. Mına daa çoq eski bizim halq yırlarımını, yırlarımıznı tapıp, işte mağa böyle köstere, teklif ete. Ondan ögrenip alam, işte. Soñ Gülizar hanumnen beraber, işte, böyle tüzetip, episi bir bir yırlar çıqa. Soñra, soñ daa adamlar bar, elbette, bizim mına çalğıcılarımız. Çoq yardım ete mağa Yusuf ağa Suleymanov mına. Akkordeonda çala, çünki o, çoq büyük bilgisi bar bizim halq muzıkamızdan oğraşa, sağ olsun, sağ oluñız, Yusuf ağa. Ale bir kün, işte, mağa yardım ete. Repertuarımı pek tez bulmağa, tapıştırmağa Yusuf ağa böyle çalışa. Seçmege yardımcı ola. E, çoq, çoq böyle repertuarıma o ketirdi yırların, yalan degil. Soñ mına Refat ağa, işte, mına bizim çalğıcımız, Elmar, Yunus, episi beraber mağa yardım eteler. Ansamblde çalışmağa o böyle bek meraqlı bir şey, çünki Beraber oturamız, subetleşemiz, tartışma ola, Alim ağa öz nemesini ayta, fikirini ayta, Gülizar hanım öz fikirini ayta, şey, Yusuf ağa öz fikirini, Elmar soñ böyle tartışıp, tartışıp bir Bir böyle neticege kelesiz. Bir, bir nemege kelemiz, e, işte. Asiye hanım, nevbetteki yır bizde. Nevbetteki yır, Qara biber aş içün. Bu yırnı mağa Yusuf ağa Suleymanov Pek güzel. tapıştırdı. Çoq sağ oluñ, ustalar. Ve men bilem ki, öyle oldı ki, bizde ne Özbekistanda, ne, çoq yazıq ki, Qırımda muzıka fakultetimiz yoq aslında. Ebet, çoq yazıq, bizim halq bölügimizler yoq, bizim konservatoriyalarımız yoq, soñ orta mekteplerimiz yoq. Muzıka Men işte muzıka mektepleri, e. Men işte böyle qulağımnen eşitkenimi ögrenip qaldım, amma böyle bir yurtlar olsa ki, çoq böyle menim içün faydalı olar edi, men belesem. Amma mına mecbur oldım, böyle ki, işte Başqa bir institutın, Qırım medeniyet ve sanat institutın estrada bölügini öyle işte bitirdim men. Menim ocam Basargina Yelena Georgiyevna, Ukrainada nam qazanğan artist, çoq faydalı dersler berdi maña, ses tarafından, vokal tarafından. Böyle mektepler bizim, bizim özümiz mekteplerimiz olmaq kerek, çünki bizim muzıkamıznıñ, bizim nağmelerimizniñ, yırlarımıznıñ özün usulı bar, özün ladı bar. İşte, metodikalarımız olmaq kerek, metodikalara üstünde çalışmaq kerekmiz. İşte, bu metodikalarnen başqa bir O, bizim talebelerimiz qullanmaq kerekler. Ebet, kerek. Bu, devlet tarafından çoq büyük bir yardım kerek bu, bu işin çezmek içün. Men bilem ki, mına, bizim ocalarımız bar, böyle Ustalarımız, işte, istidatlı çalğıcılarımız, istidatlı bestekârlarımız. Mına men bilem ki, siz, Cemil ağa, çoq oğraşasıñız bu problemanen. Siziñ metodikalarıñız endi azır, amma olarnı çalıştırmaq kerek. Mına Fevzi ağa Aliyev oğraşa, onı da men bilem. Onıñ da metodikası bar. Soñra, şey, Server ağa Kakura, men bilem ki. Olarnıñ episini çalıştırmaq kerek, elbette. Bu problema çoq büyük. Bu mevzunı devam eterek, şimdi men bir qaç söz, elbette, dare aqqında ister edim aytma. Ve bizim yanımızda dare ustası bar, Refat bey. Onı işitsek yahşı olurdı, bir qaç söz. Çünki bu egitim, yani bilgi aqqında laf etsek, elbette, milliy çalğı aletleri aqqında da kerek aytmağa. Bir qaç söz. İşte, ne aytmaq mümkün? Ebet, şimdiki vaqıt endi pek tez vaqıt keçe. Bu mektep lafını, sözüni, qonuşmasını endi ekinci yıl, üçünci yıl alıp baramız. Bir, ne, bir yahşı tarafı olmay onıñ. Ne içündir bilmeyim. Amma tez, tez, tez açmaq kerek mekteplerni. Ya da öyle bir çaresini tapıp, muzıka mektepleriniñ rehberine bir sualnen çıqıp, sınıflar açsın, qırımtatar aletleri sınıfları, muzıkalnıy uçilişçege anda da laf etmek kerek. Tez-tez ögretmek kerek bizni yaşlarımıznı bu aletlerge, mana, darege, sazğa, davul, darbuka, bir talay, mana, kemaneler, özümüzni yırlarımıznı, özümüzniñ çalğı nemelerin, aletlerin, aletlerimizni. Onı şimdi yapmasaq, bir yıl beklesek birdan, sozden keçse o, bir şeyni bulalmamız bizler. Refat bey, siziñ qoluñızda bir kere men körmedim, bir pek populâr, pek çoq mod oldı mında bir kavkaz çalğı aletin. Ne içün siz de çalmaysız? Nağar aqqında men söz yürsetem. Men pek sevem o aletni, begenem onı, sesi pek yahşı. Bizim toylarımızda pek yañğıray. Amma canım ağıra ki, neçün bu balalar bir dane daireni alıp, iç olmadı bir, bir qırımtatar yırını çalmaylar. Mına sağ olsun, Marlen şimdi bir-eki başladı daire çalmağa, yahşı alıp bara işini. Darbukanı da yahşı çala, nağaranı da. Özüni körsete başladı yavaş-yavaş. Bizlerden öter o. Biz de endi yavaş-yavaş kele yatırmız öz vaqtımızge. Yaşlarımız çıqmaq kerek. Toylarda ziyadece dairelerni körsetmek kerek. Olsun bir. yır, bir instrumental eser ya da bir baş, bir qaytarma olsun, aqraba olsun, körsetmek kerek, çaldırtmaq kerek. Onıñ zevqısı başqa türlü duyula cemaatqa. Ana, men, ne içün men elime alsam bu aletni, yoq demeyim, ondan da bir afta, bir ay, işte, ögrenmek mülkün, çalmaq mülkün, oğa istek kerek. Oğa istek çoq, dairelerge istek az bizim yaşlarımızda. Ana, ne içün çalmağanım meselesi, bizni qırımtatar yırlarına mına şimdi Qara biber türküsi yırlandı. Meni ğamdan azat eyleñ, şimdi yırlanacaq qısmet olsa, anda elbette ki bağlamalarında bir bütün yırnı keçken vaqtında daire şamarları kerek. Onı temelini duydurmaq içün milletke. Men bellesem daire öz sıfatını alıp bara bizim qırımtatar yırlarında, toy, işte toylarında deyim sizge, duyğusını körsete, qırımtatar duyğusını, tamırı. Doğru ayttıñ. Bizde nevbetteki yır rametli meşur bestekârımıznıñ yırı, Yaya Şerfedinovnıñ sözleri yazdı Yusuf Bolat, Küzde yapraq tökülür. Aslında bu bestekâr içün büyük bir ğalebe. Onı müellifniñ yırı bir halq tarzına çevirilse, o, elbette, ğalebe, o bir zafer kibi bir şey. Ayda, buyurıñız. Küzde yapraq tökülür, Budaqları bükülür, Aman, aman, küzde yapraq tökülür, Budaqları bükülür. Sevdalarnıñ sırları Sabırsızlıqtan aman körülür. Sevdalarnıñ sırları Sabırsızlıqtan aman körülür. Quşlar yuva yaparlar, Camiler saçağında aman aman, Quşlar yuva yaparlar, Camiler saçağında Alla canımı alsın. Ebet, aqiqaten de on sekizge kelgen soñ aqşamlarnı sabırsızlıqnen bekleysiñ. Ebet. Halqımızda pek çoq yırlar bar ve olarnıñ arasında, elbette, maqamlar bar. Ve ekseri alda, elbette, bu maqamnı seveler esli-başlı adamlar. Lâkin şimdi men bilem ki, bir qaç kün evel bizde konkurs Tatlı ses, bu konkursnıñ büyük tantanalı aqşamı oldı, kontserti oldı ve anda yaşlarnıñ, gençlerniñ arasında da siziñ talebeñiz bar edi ve bir maqamnı icra etti. E, o maqam, Mavelem degen maqam, böyle eski qırımtatar yırlarından, sevilip qalğan yırlarından bir yır. Men o yırın bu qızğa, Raziye Seytablayeva ğalebe qazandı, vokal bölüginde birinci yerin aldı. On bir yaşında qızçıq, bek istidatlı qız. Maşallası bar, men bellesem, o devam eter, sanada daa çıqışta bulunır, konkurslarda iştirak eter. Bu yırnı oğa içün lâyıq kördim, onı sesi böyle melizmaları, ses davuşı çoq kelişti bu oğa, onıñ içün bu Mavelem degen yır. O böyle özü çağı, küçük çağı olsa da, özüni böyle büyük, men onı böyle Küçük hanım dedim, onı lağapın qoydım, Küçük hanım. Özüni böyle endi büyük hanımlardayın tuta sanede özüni. Tutmağa bile. Tecribeli adam kibi yani. Evet, tecribeli adam kibi. Pek güzel. Asiye hanım, bugün nasıl maqamnı azırladıñız? Men ister edim, daa bir güzel bir yır bar, Meni de ğamdan azat eyle halq yırlarından birisi. Bu Aşıq Umerniñ. Aşıq Umerniñ yırı, e, elbette. Buyurıñız. Meni de ğamdan azat eyle. Ne günayım var benim. Açılmamış güle de beñzer. Nazlı da yarem var benim. Açılmamış güle de beñzer. Dülber barışalım. Er qabaat mendedir. Er qabaat mende de olsa. Kene de göñlüm sendedir. Er qabaat mende de olsa. Kene de göñlüm sendedir. Aqiqaten de pek zengin asabalığımız bar. Ve şimdi yañı yır bizde yañğıracaq. Pek yahşı bilem ki, onıñ müellifi aslında aveskâr, professional çalğıcı degil. Ondan da ğayrı o bir zamanlarda Qırımnıñ müftisi edi. Nuri ağa efendi. Onı yırnı yırlamaq isteyim şimdi. Ya kim ögretti bu yırnı? Bu yırnı biz bir kün kontsertke kete edik işte ve bizim aydavcımız Femi ağa SimSitiTransta çalışa. Şey, diskası bar, bu toplulıq, işte, bizim halq yırlarımıznı ve içerisinde bu yır bar edi, o, şey, Yeşil Ada ansambli, çalğı taqımı icrasında, işte, o zaman Server ağa diñledi de, maña, meni çağırdı da yanına ve ayttı, işte, bu yır saña bek lâyıq dep, onı ögrenip qal, dedi. Repertuarıña al, dedi, bu yırnı. Onıñ içün men onı ögrendim, işte, men de begendim. Men bellesem, bizim seyircilerimiz de begenir. Buyurıñız. Doğğan yerim dağ-dereler, Adıñ sorsañ Qırım derler. Qıymetli yurtumıñ adı, Yüregim yaraladı. Qırımın avası. Baralmadım, toyalmadım, Yüksek yayla düzlügüne, Hoş bülbuller sesine. Men isterim yurtum da qaytsın Dostlarımın eline. Men isterim yurtum da qaytsın Halqımızın özüne. Baralmadım, toyalmadım, Yüksek yayla düzlügüne, Hoş bülbuller sesine. Men isterim yurtum da qaytsın Dostlarımın eline. Men isterim yurtum da qaytsın Halqımızın özüne. Asiye hanım, icadiy planlarıñ nenen bağlı? İleride ne istediñ, isteysiñ daa yapmağa? Daa ne yapmadıñ? Ne yapmadım? Mına men endi çoq seneler sanada işte hızmet etem ve yıllar devamında meni çoq icadımı sevip qalğan insanlar bar. Köz qulaq eteler menim icadım artımdan ve menim albomnıñ Bekleyler. Bekleyler. İşte, mına, kontsertlerden soñ ya da şey dışarıda böyle qarşıma rast kelseler, soraylar, mülkünmi siziñ diskleriñizni eşitmege bir yerde, albomıñıznıñ. Ana, birinci planı men şey, onıñ üstünde çalışacam, albom çıqarmaq içün. Ekinciden, özümiñ solo kontsertimniñ endi zaman keldi, elbette, yapmağa. İşte, elbette, onı biz beraber yapa bilirmiz. İnşallah da biz de yazarıq, qısmet olsa, fırsattan faydalanıp. Ve, sayğılı teleseyirciler, çoq yazıq ki, vaqtımız yavaş-yavaş soñuna yetti. Ve eñ soñ eser bugün bizde dolu olacaq. Sizge ise, sayğılı dostlar, elbette, icadiy muvafaqiyetler, uzun-uzun ömür ve savluq. Çoq sağ oluñız, keldiñiz, yaraştırdıñız ve yardımcı oldıñız. Menim ürmetli vatandaşlarım, semendeşlerim, öz urf-adetleriñizni saqlap qalıñız, öz tiliñizni saqlap qalıñız. Medeniyetimizge, sanatımızğa çoqtan-çoq qıymet kesiñiz. Çünki bizim medeniyetimiz, sanatımız inkişaf olmaq kerek. Ve, elbette, biz öz Vatanımıznı öz saibi olmaq kerekmiz. Sağ oluñız. İnşallah öyle de olur. Buyurıñız, çalğıcılar.